Esilĩlw'a 95 ma kĩsanga kya Shakahola nĩmavikw'a kotinĩ mũnene wa Mombasa, vala masomewa mavĩtyo 238 ma ũaani kana manslaughter mbee wa mũsili wa makoani Alex Ithuku. Esilĩlw'a aa matongoew'e nĩ Paul Nthenge Mackenzie masikatĩwe kũtuma andũ 238 maitiwa nĩ thayũ kwa nzĩa kĩvathũkany'o katĩ wa mwei wa mbee mwakanĩ wa 2021 na mwei wa kenda mwakanĩ wa 2023. O na ũu wĩ o vo, aa nĩmaleana na mavĩtyo asu onthe me 238, vala koti ũũ waweta kana ĩkoani yĩĩ yĩkethukĩĩw'a ĩngĩ matukũ 13 ma mwei wa kelĩ na kũneenanĩsya maũndũ makonetye kũlekw'a na bond. Tũelewe mbeange nĩwe Angelina Musee kuma kauntinĩ ya Mombasa. Ambaye anakubali shtaka hili atainua mkono juu. Esilĩlw'a aa onthe me 95 nĩmavikw'a kotinĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala masomewa makoani aa onthe 238, kwĩ kĩla ũmwe aikũlw'a kana nũkwĩtĩkĩla kana kũleana na kũtwaĩsya syĩko sya ũaani. Mwanamke mtu mzima ambapo mwili yake inatambulika kama 496 wa mwaka jana. Kwa hivyo, ni kweli ama si kweli? Mbee wa koti wa Mombasa, esilĩlw'a asu onthe 95 nĩmaleana na mavĩtyo asu onthe ma kũtwaĩsya syĩko sya ũaani. Katĩ wa mwei wa mbee mwaka wa 2021 na mwei wa kenda mwaka mũvĩtu wa 2023, kĩthekanĩ kya Shakahola, ngalĩko sya Malindi, kauntinĩ ya Kilifi, nĩo esilĩlw'a aa matwĩsye kĩko kĩĩ kya ũaani matesĩ kwa nzĩa kĩvathũkany'o, ta kũmalasimĩthya andũ kũtĩa kũya, ũndũ ũla nĩ ũvathũkanu na kĩlungu kya 202 kya mĩao. Kwa kosa la kuua bila kukusudia, ambao ni kinyume na sheria. Maelezo ya mashtaka ni kuwa kati ya tarehe tofauti tofauti kati ya mwezi wa Januari mwaka 2021 na ule mwezi wa 9 mwaka 2023, kijiji cha Shakahola, Malindi, jimbo la Kilifi, kwa kutekeleza makubaliano ya kujiua kwa lengo la vifo vyenu pamoja na wengine ambao hawapo kotini, mulishirikiana kumuua Brenda Achieng, mwanamke mtu mzima mwenye mwili wake umetambulikana kama MLD/SITE XXIX7I/12/5/2023. Nyote kwa pamoja, ni kweli ama si kweli? Si kweli. Esilĩlw'a aa matongoew'e nĩ Paul Nthenge Mackenzie nĩmaleana na makoani aa onthe me 238 ma syĩko kĩvathũkany'o sya ũaani. O na wĩ vo, ngalĩko ya ũsikatani na ĩla ya ũtetei nĩsyeethĩwa iivathũkana kĩndeto kavindanĩ ka kũneenanĩsya esilĩlw'a aa kũlekywa kwa bond, vala ngalĩko ya ũsikatani yalea kũlekywa kwoo kwa bond. Shtaka la mwisho, umeshtakiwa na kosa la kuua bila kushuhudia kinyume na sheria. Maelezo ni haya. Tarehe tofauti tofauti, mwezi wa kwanza mwaka wa 2021 na mwezi wa 9 mwaka uliopita, area Shakahola, Malindi, kaunti ya Kilifi, kwa kutekeleza makubaliano ya kujiua kwa lengo la vifo vyenyu pamoja na wengine ambayo yuko kotini, mlishirikiana kumuua mtu mkubwa ambaye hakutambulika kama yeye ni mwanamke ama mwanaume, ambaye pia miaka yake haikutambulika. Ni kweli ama si kweli? Si kweli. Anayekubali mashtaka ainue mkono. Ũneenany'a wa kũlekywa kwa bondi nĩwatwawa matukũ 13 mweinĩ wa kelĩ. What we will do now is, I have seen the affidavit filed by the state. If the defense wishes to file any affidavit in response, please do that. Also file submissions and the authorities that you may wish to rely on, preferably in 7 days. 7 days from today, if possible, file and extend, so that when we meet now on 13, it will not take us long. It will just be pointing out what needs to be pointed out. And then we deal with the issue of bonds and then proceed to pre-trial. So 13th of February. O na wĩ vo, Mackenzie na esilĩlw'a angĩ 38 nĩmakavikw'a mbee wa koti wa syana wa Tononoka, vala makasomewa mavĩtyo kĩvathũkany'o ma kũmanyamasya syana kwa nthĩa kĩvathũkany'o, ũvathũkanu na kĩlungu kya 25 kya Act ya syana ya mwaka wa 2022. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.